Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 6, a neu 1 pan 5 ciang. Sabbath ni khat Jesu buh leitawnin a pai laitakin a nungzuite in buhvui zutin a khut uh tawh nuai-in a ne uh hi. Ahi zongin Pharisee-te kimkhat in, "Bang hangin Sabbath ni-in thukham tawh kituak loin gamta na hi uh hiam?" a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, "David le a lawmte a gilkial laitakun bang hi uh cih sim ngei lo na hi uh hiam? Amah in Pasian inn sungah lutin siampite sim loh midangte nek dinga kiphal lo ompihna khomun la-in ne a, a lawmte zong a pia hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Mihing Tapa in Sabbath Topa ahi hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.